Tipereke moni kwina kulikonse kumene mukuonera Kanema wa Times. Iyi ndi programu ya Hot Current ndipo ine dzina langa ndi Ben Mapira. Lero sindili ndekha programu ya Hot Current, ndili ndi ambuye Bishop Chafumuka. Takulandirani. Tathokoza Ben. Ayi inu ndaperekaniso moni. Iyayi lero tindi amapirawa abeni pa Hot Current. Yes. Nditu kuti bandira ndira ine kapena takulandira. Iyayi koma ine ndakulandira. Ayi tathokoza. Ayi ziko mukwambiri. Mukhale omasuka chifukwa ambuye Bishop lero muno mwatentha. Muno mutentha. Muno mutentha muno. Ndi mapira muno. Ndikuti mutentha. Yes. Chabwino lero miti athu ndi itatu. Mutu number 1 mundipese bwino. Mphekesera za kuma embassy. Tizimve bwanji. Maomba mutu menewo. Ndauva kwambiri. Number 1 mutu nduberewo. Kuma embassy kumphekeserazi. Tizimve bwanji. Number 2 msika wa foja ndi ndalama zakunja. Zichitira bwanji chaka chino. Munditsatira bwino. Ndikutsatirana mami. Mutu womaliza. Timvese bwanji zogwesa msika wa waka kulilongwe. Uzuka bwanji. Iru datisia Izuka bwanji. Andepeza mwana. Mwazilenga kuti. Program utayiyamba. Kodi izi nzakuno. Kodi izi mwini kutiko. Ale babo zina. Nangale. Msamakaidi ifuma. Kama mnacheza bwana. Mnacheza. Kama mapesa mwana. Ayi basi ine ndapita. Ayi Wewe ambie Bishop. kwa mama Giranji sipendi. Imebaki mabaduka gani? Jamani kwa kutika. Manda bado wangu. Wapita basi. Wapita. Jama na kutokyo. Jama pinadadira ndilama. Nenda mapira. Muze wakaendi puma. Kila Sasa social media pili. Muze wakaendi puma. Chabwino